Lagi bersih-bersih kebun, tiba-tiba ada suara aneh. Halo semuanya, kembali lagi dengan suasana di kebun Nino. Nino lagi bersih-bersih di kebun, tiba-tiba terdengar suara aneh. Suara apa ya? Nino cari dulu ya di mana suaranya. Nino cari-cari belum juga ketemu di mana suaranya. Oh, ternyata di sini sumber suaranya. Penasaran kan suara apa? Ini Nino kasih tahu suara anehnya. Nah, ini dia Anabol atau kucing kesayangan Nino ya. Masya Allah, ternyata sudah beranak. Makanya dari tadi di mana suara ngyong-ngyong? Ternyata suara anak kucing. Beginilah ya punya kucing betina. Resiko punya kucing betina ya begini, beranak terus. Nah, kalau sudah beranak seperti ini, Nino juga ya yang urus. Awalnya induknya tidak mau dipindahkan ya, malahan induknya marah Nino ambil anaknya. Tapi mau gimana lagi, kasihan juga kan beranak di kebun dan tidak ada alasnya, hanya di atas tanah saja. Gimana kalau hujan? Ternyata anaknya bukan cuma seekor. Itu lihat induknya panik sekali. Begitulah ya kasih sayang induk pada anaknya. Itulah dinamakan pengorbanan ibu sepanjang masa. Mungkin dia kira Nino mau buang kali ya. Nino cari lagi apakah masih ada ya anaknya. Oh, ternyata masih ada lagi. Itu kan banyak sekali anaknya. Kenapa juga lah beranak di sini ya kan? Tuh lihat marah sekali induknya. Mungkin dia kira Nino mau buang kali ya. Padahal Nino mau pindahin saja ke kardus. Nah, Nino letak aja lah di sini ya. Dikarenakan kondisi anak bujang masih sakit, jadi Nino letak aja di luar ya. Takut aja kalau ada virus yang menular ke anak bujang Nino. Jadi Nino letak saja di luar dan Nino bersihkan tempatnya dan bikin tempatnya jadi nyaman. Biar nanti kalau hujan dia tidak basah. Nino pakai bahan yang ada saja untuk menutupi biar mereka tidak basah kalau nanti hujan. Dan nanti Nino letakkan makanannya di sini. Maaf ya Cing, Nino belum bisa bawa kamu ke rumah. Takut kondisi anak bujang Nino jadi tidak stabil. Nah, tapi mereka malah nyaman loh di sini. Syukurlah ya. Itu kan merasa nyaman sekali. Semoga kucing Nino sama anaknya betah ya di sini. Jangan lupa support konten Nino. Bye bye.